Salubonani, thanda ukulibingelela ngegama lenkosi Jesu. Siyabonga umlimo osigcinayo, umlimo oselusayo, umlimo osilindayo ukusamalanga. Asingadeli, asingakhalali, asingeyisi ukukhuleka lokumethemba uNkulunkulu. Qhakathekile isidlo esithandekayo, yikho vele okuvela khona ithemba lethu, okuvela khona amandla ethu. Qhakathekile asilungiseni ubudlelwano bethu noNkulunkulu osezulwini. Umlimo uyathanda ubudlelwano bakhe lathi njengabantu buhlale ku-right. Singakhohlwa futhi ubudlelwano bethu nabanye abantu. Uqhakathekile khona ukusobenzana, uqhakathekile. Sizathinta enye into enkulumeni namhlanje, kodwa ke asitshela sikubambe kathesi, sikubambe insuku zonke. Abantu ophila labo, abantu ohlangana nabo, ukuqala bahle babone ubuhle bukaNkulunkulu enkulumeni yakho, ekwenzeni kwakho igama lenkosi bese lidunyiswa. Ngendlela nje esikhuluma ngayo labanye abantu, kuyintshumayelo enkulu abantu ababonayo base bemthemba bamthande uNkulunkulu. Umlimo asenzile kuhle, umlimo asiphathise, asibambeni lokhu, asinanzeleleni intando kaMlimo, asithatheni ithuba sike sibale iBhayibhili, umlimo akhulume nawe, umlimo akhulume nami, sibe sesigcina ubudlelwano obuhle labanye abantu. Asigijimeni sidlule lokhu, sibe sesilanda lokho okunye okulandelayo masinyazana lapha. Inkosi yokugcina eyaba khona koJuda yaba nguZedekhiya. Kulento ezimbalwa engizitholile lapha engicela sizibambe futhi lathi. Kuthiwa uZedekhiya eqala ukuba inkosi wayene 21 years when he became king and reigned in Jerusalem for 11 years. He did evil in the eyes of the Lord, his God, and did not humble himself before Jeremiah the prophet. Ungabuyele emuva uzathola ukuthi wonke amakhosi ayesiba khona, uNkulunkulu wayesiba lo muntu wakhe, kwakusiba lo mprofeti, kwakusiba labaprofeti ababeseduze lenkosi, ababexwayisa isizwe. But ukuthi isizwe sibambe samukele isixwayiso esivela kumprofeti waleso sikhathi, kwakweyame kakhulu enkosini yaleso sikhathi. Nxa inkosi yaleso sikhathi imthanda uNkulunkulu, nxa imkhonza uNkulunkulu, nxa imethemba uNkulunkulu, kwakusiba lula ukubana isizwe sonke sinamathele, sibambelele entandweni kaJehova, silalele nxa uNkulunkulu esikhuza. So ngiyacela, ngiyancenga ukubana ebantwini abakuma positions amakhulu esigabeni, izinduna, osobhuku, ominister, ama-presidents, kwesinye isikhathi kukithi nxa kuyithi esamukela ama-warnings kaMlimo, nxa kuyithi esamukela izinto ezivela kuMlimo, kuba lula ukubana lesizwe abantu esibathungamelayo bakwamukele, isizwe siphephe, igama lenkosi bese lidunyiswa. Njalo khona ukwenza lemakhaya, nxa ubaba, nxa ukhulu enamathele elizwini likaJehova, kuba lula ukuthi abazulu, kuba lula ukuthi omalukazana, kuba lula ukuthi umama, kuba lula ukuthi labafowethu, labantwana balandele indlela ekhethwe ngumthungameli. So qhakathekile ukuthi njengenhloko zemizi, njengenhloko zezigaba, njengenhloko zamazwe, samukele sinamathele elizwini likaJehova ukuze kube lula kulabo abasilandelayo ukuthi bakwamukele. Wala weyisa, wala ukuzehlisa ngaphansi kukaJeremiah umprofeti, owakhuluma naye wamncenga, wala. Uverse 13 ungithintile la. He also rebelled against King Nebuchadnezzar, who had made him take an oath in the name of the Lord. uNebuchadnezzar sike samthinta ngeviki liphelileyo, okuthi wathi esesegangeni ingqondo yakhe yabuya, wakhangela phezulu,
wakhuluma wabakwazi ukuthi kuloNkulunkulu osezulwini ongumnini wamandla wonke obambe zonke izinto impilo yabantu esesandleni sakhe. uNebukadneza ofana naye wakhuluma naye uZedekhiya wala. Jeremiah wamxwayisa wala. uNebukadneza wabuya wakhuluma naye ukuthi zwana ndoda, yebo ngabe ngwesizwe esingasosa ko-Israyeli, but mana ngutshele, mana ngukhumbuze, uNkulunkulu elimkhonzayo nguye uNkulunkulu okumele akhonzwe. Chiya izithombe, guqula indlela zakho, woza ekulungeni kukaJehova. Wala. Singabi sengozini enjalo emhlabeni. Uhluphelo khona abantu sizalahlwa, nothi ngoba izixwayiso kazibuyanga, yikuthi izixwayiso zibuyile, seyisa ilizwi likaNkulunkulu, seyisa lalabo abathunywe ngumlilo. Angeke ngitshelwe ngubani mina. Angeke ngitshelwe ngubani mina. Kweze kuze kwedlule, kumbe kuze kufike esigabeni sokuthi wenza izinto uvuse ulaka lukaNkulunkulu, yena ekuxwayisile. Asibambe lapha sedlule la. He became stiff-necked and hardened his heart and would not turn to the Lord, the God of Israel. Furthermore, all the leaders of the priests and the people became more and more unfaithful. Ngenxa yakhe yokwana, ngenxa yakhe ukuba lentamo lekhande lomileyo, abapriest amadikoni bonke ababeseduze kwakhe ngezikhundla zabo, iBhayibheli lithi bona bacwila labo baba ngabantu abadelela intando kaJehova. Yeah. Balandela izinto uNkulunkulu ayethe bengazenzi, ezazisenziwa yizizwe ezaxotshwa eKenani. Singadeleli izixwayiso zikaJehova. Bagcwalisa izinto ezenyanyekayo eJerusalema. Umhlaba, abantu thina njengabantu singadelela intando kaJehova, siyagcwalisa impilo zethu, sigcwalise imizi yethu, sigcwalise izigaba lapho esihlala khona ngezinto ezingathandwa ngumlimi ezivusa ulaka lukaNkulunkulu. Kube lezinto ezikhonzwayo, kube lezinto eziphambene lentando kamlimi, amakhosi, ama-leaders avuke ngolaka afuqela abantu ngenkani ukuthi bayikhonza zona lezi zinto, ngoba bona badelele ukuxwayisa kukaJehova, badelele ilizwi likaJehova, bafuna ukuthabisa uZedekhiya ophezukwabo. Abanye babekwazi ukuthi lokhu kakuvumelani lentando kaJehova, but ngenxa yokufuna ifavor, ngenxa yokufuna ukuqakezelwa ngumuntu, bakhetha ukwephula intando kaNkulunkulu ukuze bajabulise umuntu. Umlimi kasize, umlimi asiphathise. Verse 15, the Lord, the God of their ancestors, sent word to them through his messengers again and again. Ngibale lokhu ngathinteka ngaphakathi. Again and again. Wangabadela umlimi, wangabakhalali, but he sent his messengers again and again. Izolo wakwenza lanamuhla ukwenza insuku zonke. Thumela abantu bakho, thumela ilizwi lakhe. Uncengana lathi ukusa kwamalanga. Awuqali kulizwi, angiqali kulizwi. Elokusincenga ukuthi siphenduke again and again. He sent his messengers. Lanxa ebone abanye abanjengabo Isaiah bebulawa, umlimi sent his messengers. Wabona oJeremiah beseyiswa, kazanga khala umlimi wathumela abantu. Why
wenza njalo umlimi nasi sizathu why uNkulunkulu wayelokhu ethumela abantu ebona bebulawa athumela abanye ebona beseyiswa athumela indaba nasi sizathu lokhu kumnandi sihloko esithandeka because he had pity on his people and on his on his dwelling place. Umlimi okwenza abelokhu ethumela abantu abelokhu ethumela abantu bokukhuza athumela abachumayeli kuthiwa isizathu yilesi he had pity on his people. Uyasizwela umlimi manje ngisemenzele libala elijalo setshenziswa ngabomama nxa sinanayila sisiye sonweni kumlimi kuyahlela yikho ngasikhalali kuJehova izulu kuyahlela nxa sisenza intamo zethu sisenza inhliziyo zethu zibe lukhuni sisala ukwamukela ilizwi likamlimi ezulwini kuyahlela. Ungezwe umama esitsho njalo sihloko esithandekayo uyabeqele emgwaqweni kuthutsha igonyeti wayadobha umntanakhe uyikutsitshe endlini angene abantu bengambuza athi bekuhlela la kumlimi ngenxa yethu ngenxa yothandwa lalo kithi njengabantu bakhe nxa sisala nxa siyesonweni kuyahlela kuJehova. Again and again he sent his messengers bayaxwayisana loZedekhiya wala again and again he is sending his messengers emhlabeni wonke khathesi ngensuku zokucina elaya ekhuza exwayisa abantu kodwa siyala inhliziyo zethu zilukhuni ziyala asifuni okwamukela intando kaJehova kuthiwa umlimi because he had pity on his people and on his dwelling place. Le Jerusalem uNkulunkulu wayikhangela so wezwa ukuhlela abantu bakhe wabakhangela wezwa ukuhlela wadana umlimi zehlinyembe zakhe khangela abantu bakhe ubuhlungu abuzwa izolo uyabuzwa la namhlanje ngenxa yethu ngoba abantu kayisikho ukuthi ilizwi kalikho but inhliziyo zethu ziba lukhuni kuthiwa wagcina esevuma kumlimi wavuma kwabuya amaBabylonians afika abathatha abulala abanye abathatha bahamba khona ngale umlimi kasenzele kuhle umlimi esiphathise isizwe esikhulu isizwe esibangalisayo isizwe okumele sibe yi-example enhle emhlabeni sachibilika saflathela uNkulunkulu waso uNkulunkulu ophila uNkulunkulu osezulu uNkulunkulu okumele adunyiswe bagcina belotshwa izizwe oNebukadneza bamukela uNkulunkulu kaIsrayeli uIsrayeli nesemphikile Israyeli emphika sebekonale kwaba lombuso wamaPersians sesiku Esther kathesi siqedile kwaba lombuso wamaPersians behlezi khonale sebeselizweni lokuthunjwa bethunjelweni ukwala ukwamukela izixwayiso ezivela kuJehova sizalahlelwana ukwala izixwayiso ezivela kuJehova singavula inhliziyo yethu akhulume lathi sizaphepha sivikeleke icilongo likhala sibe khona ekhaya so umlimi kasiza umlimi uyasithanda sihloko esithandekayo nxa silokhu siphila namhlanje siphila kusasa siphila next year ngamathuba asinika wona again and again ukuthi silungisise sichibilike silungisise indlela zethu silungisise ubudlelwano bethu loNkulunkulu silungisise ubudlelwano bethu labanye abantu nxa icilongo likhala sibe khona ekhaya ezulu singawadlalisi amathuba nje singadeleli abathunywe ngumlimi singadeleli imessage kaJehova ngoba ithwele ukuphila lokuphepha kwethu right
behlezi khona ngale kwaba lenye inkosi oNebukadnezar sebefile eyama Persians ibizo layo kuthiwa nguZexas. Wasese uyazi ukuthi emhlabeni kulabantu abanothileyo, kulabantu abalezinto wena. Ngibale lapha ngethuka. Njalo indoda le yayinkulu okokuthi khona Zexas ruled over 127 provinces stretching from India to Kush. 127 provinces. Kumuyozibambileyo eyinkosi. Bible lithi Lord asikijimela kule indaba kumele sibambe. Engabela sikhohlwe ukuthi noma sekutheni singadeleli izixwayiso zika Jehova, singadeleli abathunywe inkosi. Abanye wafunda labo, abanye babe ngemva kwakho, abanye wawubedlula lesikolo, abanye vele unothile ukudlula bona, uyakubagadisa imota bona beshaya ngorama phansi. Nxa besibabhadala wale, nxa besehla sowunika ikhanda ukuthi hey umuntu waziwadubeka lo, ngapha uthi ukhonza umlimo. But nxa eletha isixwayiso sivela kumlimo, asivulele inhliziyo zethu samukele ngoba umlimo uyabe sekhuluma nawo. Bible lithi lona wabiza abantu for a full 180 days. He displayed the vast wealth of his kingdom and the splendor and glory of his majesty. 180 days, 6 months. Kuvuliwe kuyishow. Bodwe 2 months. Kukhangelwa inkomo zakhe kuphela lembuzi. Enye inyanga kubhodwe kukhangela imota zakhe. Bodwe kukhangelwe lokhu igolide ayelalo, impahla ayelazo, inotho ayelalo, bodwa ngama-province. Ngalokhu ayesekubuthelele wabalakho. Wayenothile emkhulu okumangalisayo. Nxa lento zonke lezi 108 days kucheckwa izinto, kukhangelwa etshengisa abantu. Engcokunye abaziva angafika sohame abantu bazibamthetha ayidla lokhu ngokwakho. Athi okay, how? Kathi lenye Bremen futeli lapha amangala bode ngalo kunyapho elezinto ezimangalisayo. Nathi iBhayibheli nxa liqhubeka lithi lona eseqedile ukubatshengisa abantu wenza ibanquet which lasted for 7 days. Ungabala usehla usiyafika kibo verse 9. Wafaka isimemezelo sokuthi sona ibanquet ingaqala abantu bonke abanxusiweyo lapha badle ngokuthanda kwabo. Kuthiwa ekuwayini linathe ngokuthanda kwenu. Abafuna ukubraya libraye badle ngokuthanda kwabo. Hey, babe ngaphakulelwa. Babe buya kuphekwe so bafike baziphakulele badle ngokuthanda kwabo. For 7 days. Wena futhi kuzi imili eyi1 kasidli ngokuthanda kwethu. Uyabona inyama isibulawa ngesipunu so embizeni ukuthi isalele la kusasa. Asidli ngokuthanda kwethu imili eyi1. But laba for 7 days ayisuye futhi wayisidla uthanda kwakhe kuphela labanxusiweyo thanda kwabo. Thina sidla usalo kuyisilokozana kwesinkwa. Thina isinkwa futhi ngisutha. 7 days udliwa. Nxa esedlile esenathile iBhayibheli lithi lona lo queen
first lady laye waba le party yakhe labanye omama ngale inkosi le party yayo ngale into zilungiswe kuhle kulaba decoratayo into engibala kuthiwa lapha babenathela khona iwayini inkomitho engathwalwa yimi iyabe ingafananile kaSibambi yabe-12 zenziwe ngegold zingafanani angibezo mama sebeqonqosela ukuthi hey ungalahli ilunch tin yami le yisethi ungalahli izipunu zami yisethi khona kwakungafanani kugcwele kwenziwe ngegold benade 7 days lapha kuthiwa esethabile verse 10 on the 7th day when the king Xerxes was high in spirit from wine, he commanded his 7 eunuchs to serve him. To bring. He commanded 7 eunuchs. What madoda hambani. 7 eunuchs who served him. To bring before him Queen Vashti, wearing her royal crown, in order to display her beauty to the people and nobles, for she was lovely to look at. But when the attendants delivered the king's command, King Vashti refused to come. Then the king became furious and burned with anger. Kulendabala asabel. Naso kumnandi sebegideba gita lisixotshelani phathi mnandi kangaka. Abese sukuma athi yena madoda libona imoto ezinhle labona izigqoko ezintshe ezidulayo ezingazayo izigqoko labona izicathulo ezimalisayo alikaboni ngilomfazi cichala ngilesibhamdudu sami unkosikazi lonke ngiyabona lamakhosikazi but akho njengowami phela iBhayibheli life umuntu omuhle liyamqamba lithi lo muhle iBhayibheli lona yena umama okwenza indoda yathi abantu bambone ithi yona for she was lovely to look at. Phamkumkhangela so uyakhuluma isikhiwo. Sabehlezi abantu wasukumotena ngicelani madoda lebuya nonkosikazi wami abantu bazobona nxa kuthiwa umuntu uthethe umfazi uyabethethe umuntu onjani. iBhayibheli sithi bahamba bafika bamcelela eceleni bamtshela ukuthi sithunywe inkosi, sithunywe ngupresident okhangele 127 provinces. Uthe sizocela ubuye ngale lapha le party call. But she refused. What amfuni hambani emtshela ukuthi amfuni ngibusy lami ngeparty labangani bami uyangidisturb njani. Bahamba wasaletshela abanye omama wathi ubese kwaphuma ukuthuma abantu ukuthi bana bazombiza ngisembatshela ngiyi embiza ukuthi nandla abangani bakhe lami labangani bami 50-50 bathaya izandla ake umlayili kambe usuke khapha usuratula ususiya khona ngalubizwa indoda ungavumi vele indoda nxa ungayijayezi vele indoda ungayijayezi mina yama ngijayezi awuboni ngambizi siyahlangana endlini wathi le yami ngangijayezi hamba liyitshela ukuthi angibuye angifuni Inkosi yazonda. But kuthiwa kulomthetho la kwakulama advisors enkosi kulento esazibhaliwe
lama Persians ayisithi ngabhali into yayingatshintshwa. Xa kusasa sokuthedlwela lokho wayekunathile according to the law, what must be done to Queen Vashti? He asked in verse 15. She has not obeyed the command of the king that the eunuchs had taken to her. Then omunye advisor, verse 16, kuthiwa nguMemucan, replied in the presence of the king and the nobles, Queen Vashti has done wrong, not only against the king, but also against all the nobles of the peoples of all the provinces of the king. For the queen's conduct will be known to all the women. Nxa bekhuluma athi yena hayi inkosi, unkosikazi wakho lo into ezileyo ngaphambanisanga wena wedwa asukubambela kule ndaba la. Ngadelelanga wena wedwa, sedelele wena, wadelela nabo VP, wadelela nama ministers. Njalo akwenzileyo kakusoze kuthule kuphela, kuzakhulunywa. Ya. Kunzima. The very day the Persians and Median women of the nobility who heard about the queen's conduct will respond to the king's nobles in the same way. There will be no end of disrespect and discord. Okwenziwe ngu-first lady sokuphambanise lathi emakhaya. Ngiyathi ngiyathuma umkami ukuthi anginike amanzi okunatha ale. Athi yena zwana sabani, wena usebenza emanda, akwenza ukuthi ubunithuma ukuthi ngikukhelela amanzi. La futhi amadoda akuthuma emsebenzini le. Ngidiniwe la ngiyasebenza, zikhelele. Kungathi kwehlula inkosi ngokwayo yathi biza umkayo wala, wena usunithuma ngivu ukuthunga ubani. Ukuthunga ubani. Phezu kwakhonokho lamalobola uqedanga. Abenkosi abafazi bayala, wena ngithuma ukuthunga ubani. So zwana nkosi, sifike ezindlini siyafika sesingokungwabantu kazana, ungayekela linto sesilimele sonke. Wesi abahlale eCountry Park bechova amabhasikili, abeminyela khona, amadoda sethwele nzima, emakhaya base bethwele nzima. Singathi siyakhuza sithi siyathuma umkethu, ngabasoze basilalele ngenxa ye-conduct kaQueen Vashti. Belikwazi ukuthi kulamanye ama-elders asedelelwa ngumkabo ezindlini ngenxa kamayimfundisi odelela umkakhe phambi kwabantu. Esigabeni abanye umama sebedelela umkabo ngenxa kamkachief olengisa indoda yakhe phambi kwabantu. Kulabanye umama sebedelela umkabo ngenxa ka-first lady welizwe odelela umkakhe. Wena ubuye tura lesinkwe esingela advert, uthi ufuna ukuhlangabezwa. Uthwele newspaper ya last week, uthi ufuna ukuthola amanzi achisa esefakiwe. Ungubani? Kusala abantu abaphezulu ngalo. So nkosi linto isi poison.
mama ukukhuluma nabomama bomama ukudelela okwenza umkakho usuphoyizene labantu abakho abangamankazana bafika badelele le mentweni indlela esenza ngayo indlela esiphendulana ngayo labomkethu kulabomedi labomkethu kulabantwana labomkethu kulabantu bemzini kwayipoison lanxa esehamba kasongomuntu ngoba ufirst lady walapha ekhaya katshelwa izinto ngubaba yena usebuza lapha athi yena ayi madoda into enziwe unkosikazi wami izolo ibimbi so ngiyakwazi ukuthi kulomthetho ake ngicheke ukuthi kukwenziweni abe semtshela ukuthi hayi indlela yenzile uwone kakhulu ubhayize kakhulu uphambanise kakhulu uyilahlile kakusoze kuphela ukudelela ezindlini njalo into le izakhoza idiscord emzini yethu soze kuphikiswane soze kube nokuthula emakhaya ngenxa yento enziwe ngumkakho phela ziyaphuma la ku chronic bazikhiphe la ku daily news bazikhiphe la ku WhatsApp these days vele into ayiweli phansi base bekubonile ebhinka bakubona entephe khona leGwanda bakubona esilala tshani kwayafika eZumba maramba khona ngale bakubona bonke abantu sebekwazi okwenziwe ngumama lalelanda sipedela asilalelena right inkosi yasisithi yona therefore if it pleases the king let him issue a royal decree that let it be written in the laws of Persia and Media which cannot be repelled that Vashti is never again to enter the presence of King Xerxes. Kahla bhalelwe kuhle kubhalwe kuhle kwaziwa ukuthi lanxa edelele kuhle kwaphela izolo ukuba ngifirst lady kuhle kwaphela izolo ukuba ngifirst lady sekuphelile ukuba ngifirst lady imizi ukuphila ukuhlonitshwa kwabobaba kweyameki bomama Wena uyakungena so uchobhanisa ibhathi thola abantu benikina amakhanda esekwehlisile umkakho njalo ngakukhweza nguye futhi hayi zoyo ku story nyalo kuncane uthiwa sisibe bomnye umama bathi bebona imoto ipaka egedini sebegijima usisi wakho nowayekhona ngale ngibe uyele ngibe sebegijima bathi sis injakho isibuyile injakho isegedini kwa besithi umkakhe ngoba engafika ngibo uthi yinja uthi ngihlala lenja badeleleke ubaba akulanda ukuthi wenzeni akathekile ukuthi kumele sibekwazi leso sikhundla ubaba siphiwayo asivotelwa ku polity bureau wasiphiwa ngumlimi not ukuthi abuse no kodwa inhloko konakele ezweni ngenxa into zona lezo zokudela lokulahla izinto esizaziyo ukubana ziqondile njalo abaningi siyazazi ukuthi izinto esakhuliswa nazo sesazilahla sazichiya kakusela kuthule emakhaya ngangabuza kwelilanga ukuthi dali izolo kusesela bomama wayesithi umuntu engabuya zoboleka isipanela kuthi hayi ubaba kakho ihloka hayi ubaba kakho khathesi uyathola esembolekile wamnika angakutsheli asambe sipedeni la
nxa isexotshiwe uQueen nasi into esicina ngawe la abesebhala kuthiwe he sent dispatches to all parts of the kingdom, to each province in its own script. Wabhala wathumela izincwadi kuma provinces wonke, wasehlukanisa wacaca to each province in its own script. Kwakulendlela abantu beMat North balendlela abakhuluma ngayo, balendlela abakwazi ngayo izinto, balendlela abenza ngayo, balendlela abazwisisa, kwabhalwa kwacaca ukuthi lokhu kuya eMat North. Bafika bakwamukela okwakubulawayo kwabuya la, wali indawo yonke ubhaliwe umpresident. Esithini balala and alapho kumchazela, and to each people in their own language. Lanxa sekubhaliwe kwaya eMat North, ngakufikanga kwakhulunywa ngolimo olungayisilo lwakhona ngalo. Babelandwa abantu ngemihlobo yabo, kubhalwe ngolimi lwabo. Epinga kwabhalwa baphathi ngulikabotho, basebetshelwa ngolimi lwabo. Abale emtare kwabhalwa kwahanjiswa kuprovince yabo. Nxa kufika kuprovince kwatshintshwa, kwakhethwa, kwathiwa lokhu ngokwentando. Bayabalelwa, bayatshelwa, bakubala ngolimi lwabo. Lapha Western Cape ngolimi lwabo, ngapha ngolimi lwabo, ngapha ngolimi lwabo. Bahlala phansi abantu, khangela into eqakathekile, bathunyezelwa ngenxa yokudelela komuntu oyiwani umama lwabo. Kanti kuze kubhalwe ama-province, kusuka lapho kufika ku-distribute incwadi zakhona zesiye ebantwini ngolimi lwabo. Ha! Phela umuntu ngakhuluma ngolimi lwakho uyabe usukhuluma laye phakathi. Yikho uthola abantu nxa bekhuleka bengakhuluma ezinye indimi, but nxa umuntu esekhuleka sibili elohlupho, engakhulekeli ukuthi agcwalisele abantu, eselohlupho esefuna ukukhuluma lo mdala, ukhuluma ngolimi lwakhe, ngoba uyabe esekhipha okungaphakathi. Ongathi uhamba so umuntu athi salibonana khulume ngolimi lwakho, uyamuthi khwimilili, umkhangele emehlweni, umlalele, ngoba ukhuluma lawe ngolimi lwakho, athinte ingaphakathi yakho. Imessage bani eqakatheke okungaka? Yili message asambeni siqedeni la. Proclaiming that every man should be ruler over. Proclaiming message yabona nansi la. Proclaiming that every man, including umabhalane weDipa, every man, lo mdala lwana osebenza eselusa inkomo zakobani, lo robayi,
lo sobhu, lo makanika, lo messenger, lo gosa we-church, lo security, lo manager, every man. Incwadi yayibhalelwe every man. Lo driver kaZupku, lo driver womshikashika, every man. Ukuthi should be ruler over his own household using his native language. Challenge khona namhla lesicelo esikhona namhla ukuthi ke olunye uhlupho lukhona emhlabeni yikuthi amadoda kawasekho. Dala sikhula wawukwazi ukuthi umuntu engakuchaya uyatshela ubaba. Maye kade uyatshela baba. Asivukeni njengamadoda sithatheni indawo yethu kuqondiseke ezinye izinto kumele ziqondiseke. Ungafika njengobaba kukhanya ukuthi sokufika ubaba, omama abantwana babekwazi ukuthi sokufike ubaba. Yebe ngcenye, hayi manje ngikukhulumela lapha, yebe ngcenye ukwenza komhlaba, engcenye iconstitution esikhona kayisavuma ukuthi amadoda abe ngamadoda emzini yabo. But iBhayibheli lona kusukela namhlanje kusiya phambili amadoda abe ngamadoda emzini yabo, kawabuse emzini yabo, awakhuze kuzwakala emzini yabo. Ngoba linto yabhalelwa ama-provinces yasuka lapho yahanjiswa ebantwini ngendimi zabo. AmaNdebele atshelwa ngezindebele, amakhalanga atshelwa ngesikhalanga, amaTonga atshelwa ngesiTonga. Kwathengiswa kuma-bookshop, bathenga. AmaXhosa athenga. Ngokwehlukana kwethu sathenga, kwabhalwa ukuthi yonke indoda ayibe indoda emzini wayo. Oba indoda asibeni ngamadoda. Sikuphuwe ngumlimi, yikho kwenza umhlaba ungasami kuhle ngoba amadoda amaningi aso madoda. Umlimi kasize, umlimi asiphathise, umlimi asenzele kuhle. Noma umama ehola imali eningi kule yakho, iBhayibheli lona indoda ayibuse emzini wayo, ayibe indoda. Umlimi asenzele kuhle, umlimi asiphathise, umlimi asigcine kuhle. Singaba ngamadoda sizathungamela, sizalungisa kulezi izinto hlobethana eseziphambanisekile emakhaya, eseziphambanisekile empilweni, eseziphambanisekile ngenxa yokuthi njengamadoda sesilahlile kuba ngamadoda. Sungena qala kulabantwana baqoqoda uvuke uye bavulela. Indoda iBhayibheli lona kayibe ngindoda emzini wakhe, kayibuse emzoni wakhe, ayikhulume kuzwakala. Not ukuba lolunya, not ukuba lolodlame, no, kodwa ngendlela kaMlimi sithungamele lemuli zethu, sizithungamela ezwini kaJehova. Umlimi asize, umlimi asiphathise. Ngokuswelakala kwenhlanhla singayala sokonakela into eziningi. Abantwana bethu kusasa abasoze babe ngomama abaright. Abantwana bethu kusasa abasoze babe ngamadoda right. Isigaba siyachitheka, ilizwe liyadilika ngenxa yokuthi amadoda kawathathanga indawo yabo emzini yabo. Umlimi asenzele kuhle, umlimi asiphathise. Singenzi njengoZedekhiya, kasilalele isixwayiso esivela kumlimi, kasigcineni intando kaJehova. Umlimi asenzele kuhle, asigcinezele isikhulekeni. Baba olungileyo osezulwini, siyabonga namhla ukuthi uyasithanda. Siyabonga insuku zonke ukuthi uNkulunkulu wethu. Silinde kathesi ukususincedisa ikakhulu njengamadoda. Sesilahlile iposition wasifaka kiyo. Senzele umusa osusigcina umsebenzi wakho. Ikakhulu sithungamele izimuli zethu, sithungamele abantwana bethu ekukhonzeni njengosi loNkulunkulu. Ngegama lakho siyakhuleka. Amen.